Alors après, il reste la solution de faire les bruitages à la bouche. Voilà, donc là, on rentre dans une catégorie de haut vol. Ouais. Bah, par exemple, je sais très bien faire la porte qui grince. Ah ouais? Vas-y, Ouais. pour voir. Ah ouais, tu fais super bien, quoi. Ouais, merci. Moi, je sais bien faire le sanglier. Ah, ouais. Vas-y. Ah oui, Ouais, c'est pas mal. Bon, après, il y a tous les bruitages un peu... si, moi, je sais faire le pan. Ah, Ouais. Ouais. Ah, attends, ça demande un peu de concentration. C'est bluffant. On s'y croirait. Ah, c'est bluffant. Et du coup, c'est beaucoup d'animaux, toi, du coup. Ah oui, ça c'est des animaux. Ok. Je sais faire l'instrument avant, un peu le point, les trucs comme ça. Ah oui, un peu, un peu. type trompette, mais bien basse. Voilà. Ouais, bon, c'est pas mal déjà. Ouais, c'est pas mal. Avec ça. Mais normalement, rien qu'avec ça, on fait tout. Ouais, non. Enfin, avec le pain et le sanglier, déjà, vous pouvez faire un sacré scénario. Ouais.